арахь гӀехь Ӏаьржа яра. Стигалахь наггахь гуш седарчий дара. Бай хьоькхуш мох бара, цо хазош, юьртан йистехь, эвла юккъехь летачу жӀаьлийн гӀогӀанаш яра, наггахь хезаш берийн маьхьарий дара. Ламазера ара а бевлла баккхий нах, шайна молла а, Хизар а юкъахь, маьждиг хьалха лаьтташ бара цхьацца къамелаш деш. Дикка лаьттара уьш цу тайпана. ТӀаккха дӀасабекъабелла вовшашка куьйгаш луш, Куьпан молла вистхилира: «Хизар, хьо дӀа ма гӀолахь, хьоьца дан жима къамел ду хьуна сан», — аьлла. «ХӀокху соццу-м», — аьлла, Хизар жимма сехьа а ваьлла сецира. ТӀаккха шайн къамел дан молла шайна тӀевеача, Хизар юха вистхилира. «ТӀеян йолчух тера ю вайна, тхан цӀийнахь дан мегар дацара ахь хьайн къамел?» — аьлла. «Дика мегар ду», — моллас аьлча, Хизар а, молла а эцна, цӀехьа волавелира. ХӀара шиъ чу кхаьчча, нара тӀехь чучу когаш бехкина Ӏа, дукха хан ялале, кхаьрга цкъа куьйгаш тилийтина, кхарна хьалха къорза шаршу тесна чӀепалгаш деара. Юха дехьа чу яхана зезаган суьрташ тӀехь долчу стаканаш чохь шекаран чай деара. ЧӀепалгаш Хизаран дааршлахь уггар хаьржина даар дара. Уьш мерза хеташ, шен цергаш яцар дан атта хеташ. ХӀума йиъна ваьлча, кху шимма шаьшшинна хьенан куьйгаш маьхсех хьаькхира. ТӀаккха моллас: «Алхьамдулиллахи раббил Ӏаламин», — аьлла, куьйгаш айича, цунна тӀаьххье куьйгаш Хизара айира. Шаьш доӀа дина ваьлча, Хизара хӀорш дӀаяха аьлла мохь тоьхча, схьаеанчу Бусанас кхарна хьалхара пехаш дӀаехира. ХӀара шиъ цхьацца къамелаш деш дикка Ӏийра. ТӀаккха моллас шайн даьӀахкийн юьхь тӀера лергинчу кӀайчу можах куьг хьаькхна элира: «Хизар, сан хьоьца долу гӀуллакх дийца хӀун дара теша ас?» «Дийца, дийцича бакъахьа ду. Ас хьайга аьллачунна ахь цкъа дуьхьало ца ярна делахь а, я цхьа пайда боцу гӀуллакхаш ца лоьруш хьо вуьззина къонаха а, нохчо а хеташ делахь а, суна тӀедиллина цхьа гӀуллакх ду-кх, хьоьга хьахо со декхарийлахь вожош, масала, ахь суна и дийца пурба лахь». «Хьуна пурба ца делча, сан йиш яц, молла. Пурба ду хьуна, дийца ахь хьайн гӀуллакх», — аьлла, Хизар велакъежира. «Уху-уху-уху», — аьлла, йовхаш йина, цӀен басар хьаькхча, цӀенкъа гӀехь туй кхоьссина, моллас шен къамел дӀадолийра. «Хизар, и жа долу маса ву-кх хьан йоӀе безам болуш?» «Цкъа шуьга а веана, хьан сискал ша кхетарна, хьох чӀогӀа бехк хеташ вара иза. Вайна ма-хаъара, иза хӀара вай ах юьрта эццал жа долуш, лелош мах болуш, хӀокху юьртахь массарел таро йолуш, дика стаг ву. Динца а иза молланашка нисса чӀогӀа ву, тӀе ша нахана новкъа ца гӀерташ эсала стаг ву. Цхьа бакъ ду, шун йоӀана дика хетар доцуш цхьаъ ду. Цуьнан бухахь зуда хилар а, боккха доьзал хилар а, и къийна хилар а. Иза суна а хеташ хӀумма а новкъа а дац-кх. Хьан йоӀана дуьненахь хьега дика долу дела а, тӀе маса шеца дин чӀогӀа долуш хиларна а хьан йоӀ эхартехь декъала хир йолу дела. Хизар, со юкъара ву хьуна, хьан йоӀана цо шен доьзаллий, зудий новкъа хуьлуьйтург ца хилар. Бакъалла бакъ ду хьуна, маса хьан йоӀ дукха езаш, хьоьца долу гергарло дукха дезаш хилар а. И гӀуллакх дара-кх со хьоьга ала воллург, суна чӀогӀа тӀедиллинарг. ХӀинца ахь цу тӀехь сан юьхь кӀаййийр ю моьтту суна. Бакъалла а аьлча, ас хьуна тӀедеана гӀуллакх-м хьуна зенехь а дац. Маса-м захало хила дезаш а, хила мегар долуш бакъахьа стаг ву», — аьлла, моллас жимма вела а къежна, шен кӀайчу обанан тӀам чухула агӀор мере хьаькхира. Моллас дуьйцучуьнга ладоьгӀуш ойланашка а вахана Ӏачу Хизарна а, цкъа дуьхьал тосура 55 шарера волу маса, шен баьллачу бӀаьрга тӀе куй тоьттуш, шен ехачу Ӏаьржачу можа тӀе куьг хьоькхуш. «Хизар, хӀинца дуьйна мах а, кхидолу гӀуллакхаш цхьаьна лелор ду ваьш-м. Кху 5000 жах хьайна луург дан хьуна бакъо елли ас», — бохуш. ТӀаккха дуьхьал тосура кхунна Бусана, бӀаьргаш цӀийбина. «Иза сан ден да хила мегар долуш воккха стаг ву. Цу бӀаьрг баьллачу жӀаьле ахь со хӀунда ло? Ас айса сайна-м тухур ю хьуна», — бохуш шийла мохь хьоькхуш. «Хизар, хьо ма чӀогӀа гӀелвели», — аьлла, молла юха вистхилча, охьа а таьӀна Ӏа Хизар, набарх волу стаг санна, хьала а таьӀаш, «Со бах ахь», — аьлла, шен коьртара лекха Ӏаьржа куй дӀа а боккхуш, юха вистхилира. «Молла, и-м харц гӀуллакх дац. Делахь хӀинца хӀара гӀуллакх дохьуш сайна дуьхьал веанарг хьо воцуш кхин хилча, ас йоӀе хаьттина бен, дийр доцуш-м дара. Хьуна юьхь ца юьсу тхо девр дац. Тхуна тӀехь декхар ду хьуна лиънарг кхочушдар. Молла, масийна и йоӀ боху шайна реза дацахь, хьан дуьхьа ас и гӀуллакх деш ду-кх. Делахь хьан йоӀ Бусана масе маре йолу суна дош ло-кх ахь, Хизар?» «Ло-кх ас хьуна, молла, и дош. Дела реза хуьлда хьуна», — аьлла, молла хазахетарца жимма велакъежира. Цунна дуьхьал тесира маса, ХӀара гӀуллакх кхочуш хилахь, шена лур ду аьлла 10 туьман кехат, хӀинца Маса вела а воьлуш, шена схьакхийдош. Цул тӀаьхьа моллас аьлла, йовхар шена кхин къамел долийра. ДӀа дукха хан ялале пхьуьйра ламазан кхайкха дезаш, моллас аьлла, хӀара шиъ ламазе воьду аьлла аравелира. 5 минот ялале молла кхойкху хезира. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! И кхойкхуш волу молла шена хилла долчу 10 туьман кехатах воккхавуьйш вара. Цо олу олург олуш, лаьтта Хизар, хӀара керла захало бахьанехь шен гуллун долчу Ӏолех воккхавеш вара. Шена и захало бакъахьа хетар моллех лечкъа а дина. Тховсалера пхьуьйра хан хушина воккхавер дохьуш хӀоьттинехь, цхьа адам халла дечу къурдашца гӀийла тийжо мегаш хӀума яра. Масане стаг хир ву, шена дика болх хилчхьана, шен гергара цӀий, хеназа маьӀна доцуш, дукъ даларх бен ца хеташ. Иштта адамаш да а ду, уьш Нохчийчохь къаьсттина дукха а ду. ШолгӀачу дийнахь Бусанина шен ненехула хиира ша Масе маре яла Хизара дош деллий. Бусана шега и дийцича, мохь хьаькхна, оти чу яхана еха йилхира. Иза цомгуш стаг санна, хьегӀаш йиснийра, цуьнан бос макхабеллера. Иза цкъа а ца елаелча санна, елаялар хӀун ду ца хууш санна, оллаелла йиснийра. Цо кест-кеста: «Хизарс дош-м делла, со гӀур-м яц Масега, ас айса сайн тухур ю со цуьнгахь, со кху дуьненахь ехар яц, со зу къанделла гужаман йохкахь». Бусанин дийнахь а, буса а гӀенан къоьлах дуьхьал туьйсура къена Маса: «Бусана, схьахилахь, суна-м хьо хӀинца санна гуттар а дукха езар яй, дӀа ма гӀертахь, ма гӀертахь дӀа, кху дуьненахь хьуна деззарг хьан ду-кх, оцу вай 5000 жан да хьо ю-кх», – бохуш. Къеначу Масас шен хебаршка ихина тӀера кховраш дийла долу куьйгаш шена тӀекхийдош. Оцу тайпана сурт Бусанин кест-кеста хӀуттура, хӀара кхералой мохь хьокхий Ӏадийначу санна юьсура. Бусана шен ненехула Хизаре дӀахаийтинера ша Масега гӀуриг ца хилар а, цуьнга еха шена ца лаар а. Хизар цу дешнашца чӀогӀа оьгӀазваханера. Цунна дагадогӀура: «ХӀу, сан дош кхочуший? Дийр ду, сан дош дохо йиш яц, сан наха юкъахь лела деза, сан нахе сайн тӀе пӀелгаш хьежадай йиш яц». ХӀинца Бусана хи тӀе а ца йоьдура, шайн кел ара а ца йолура. Иза лаьцна стаг санна гӀайгӀано лаьцна чохь йиснера, дийнахь а, буса а бухург санна елха йоьлхуш. Хизар Бусана Масе лур ю ша аьлла ши кӀира даьллачу заманчохь, цхьана дийнахь туьха а туьйсуш, кхекхий шайн кертах малхе туьйсуш волчу Вахиданний, Хьасанний шаьшшиъ цецвоккхуш шайн чуьра шийла мохь хезира: «Вай, везан Дела, ас хӀун дийр ду?» – бохуш. ХӀара шиъ хьала а иккхина, шайн чу хьаьдира шаьшшинна хьалдина пхьуьйш охьа а керчош. И шиъ хӀинца меркӀеллуш Ӏаьржъелла йогӀуш вара, хӀинца 30 шо сов хир долуш, кӀайчу аматехь а волуш, тӀехьаьжча Хьанна а, Бусани ши ваша вуйла а хуур долуш, Бусани санна Ӏаьржа бӀаьрг цӀоцкъам долуш. Шайн оти чу ваьллачу Вахиданний, Хьасанний нар тӀе бертал йоьжна, шийла мохь хьоькхуш Бусана гира. Шайн кегий бӀаьргаш цӀийбина цунна улло лаьтташ шайн къена нана гира. Бусанина хӀинца шен нанас аматца дийцинера тховса и Масина дӀайига нах боху аьлла. Бусана цу дешнаша ягийнера, иза чӀогӀа холча а хӀоьттинера. Бусана шен ден дош кхочушдийр дац ша бохуш, я дуьхьало и тховса юьгийла а хууш волу Вахид Бусане тӀекхетта пхьарс лаьцна, охьа а хаийна тӀечевхира. «ХӀун хилла хьуна, ва вир? Стенна цӀийза хьо, имансиз? Ас кху Делан сохьта парт аьлла и са доккхур дохь, сацийта, сацийта бахий аса-м хьоьга, ва гӀам?» «Дош да орхьанар дацара хьан корта хьовзийна схьа ца баьккхича», – аьлла Хьасан тӀечевхира. Къеран нана Аманта шен кӀенташка йист хила а ца яхьаш, меллаш ара а яьлла, дехьа чу яхана шен йоӀана хуьлучу ницкъан елха хиира. Бусана йоьлхучуьра тийра, амма цуьнан бӀаьргех оьхуш совцам ца туьгура. Уьш тӀаьхь-тӀаьхьа луьста оьгура. Кхуьнан бешто цо шега баьхнарг дуьхьал туьйсура. ХӀара чӀогӀа дохко яьллера, тоххара бешто гедда маре ца яхана. Бусана шен дас Масега маре яла дош деллачул тӀаьхьа еха ойла йинера, бешто гедда маре яха, амма вежарша ерна а кхераелла, Ӏаддам Ӏийра. Бусана чеха а йина араваьллачу Вахида Хьасане элира: «Тховса хӀара дӀаюьгуш схьабагӀахь, кхо цхьа юьхьӀаьржо ярна кхерам бу. И кхакхий дӀаса а листина, йиттина, човхийна, хьаьстина, уьш бахкале Бусана кечъян еза вай. Тховса билггал багӀа мукъана богӀий уьш?» – аьлла Хьасан вистхилча, Вахида юха элира: «Тховса бахка муххале багӀара уьш, билггал бакъ ду хьуна, Хьасан, Бусана цаьрга яха а ца йоьдуш, Цо вай тховса юьхьӀаьржа хӀиттахь, ас и ерал хьалха хӀума дийриг ца хилар. Айхьа ойла ехьа, Хизара делла дош цо дохийча, е ца йина кхин хӀун дийр дара цунна? Иза бакъ ду, кху дуьхьало юьхь наха вайна дуьйцу дерш гуш ду-кх вайна, аьлла, Вахьидан тӀаьхьа хӀоьттина вогӀуш волу Хьасан, цунна хьалха а иккхина, шайн кхекхашна тӀе вахара.